Алыхьу дыкъэзыгъэщӏам дунеягъэкӏэ къимыгъэхъуапсэ, си уэрэдхэр фӏы дыдэу илъагъуу щытащ. Си анэм жиӏэу щытащ, Лӏыгъэ зыхэлъым уэрэд хуатх, жиӏэу. Нобэ мы уэрэдыр сэ хуэстхащ, дунеягъэкӏэ Тхьэм къимыгъэхъуапсэ. Утхьэмадэу Къэбэрдей-Балъкъэрым. гъащӏэм гу щытхуу, ди гъащӏэр дахэу дигъэхьауэ жыпӏэ хъунущ. Сэра зэптынур хьэмэ Маринэ? Маринэ къэбжэнкӏэ хъунщ. Уэрэд хуаусат, уэрэд хуэфащэт жаӏэу адыгэм диӏэщ ауэдэ псэлъафэ. Мыр Мухьэдинщ, мыбы Маринэ пшыхь дахэ иӏащ. Пятьдесят лет, хьэмэ дапщэт узэрыхъур? Двадцать, а семьдесят щхьэ жыпӏэрэ? Мухьэдин щхьэкӏи уэрэд тыгъэ хуэсщӏынущ. Иджыблагъэ Къэрэгъэш сыщыӏащ, Алыхьым куэдрэ утхуигъэпсэу, Мухьэдин. Нысащӏэ къэпшаӏэ. Зэ, Динэ. Нтӏэ, и зэфӏэкӏкӏэ, и адыгагъэкӏэ, и лӏыгъэкӏэ уэрэд дахэ куэд зыхуаусын, ар къэзылэжьын ди лъэпкъым къыхэкӏыну, диӏэну, дригушхуэу мис ауэдэ цӏыху щэджащэ куэд адыгэм къытхэкӏыну дохъуахъуэ. Динэ, нобэ къыпхуеблэгъахэм зы къыхэзгъэщыну сыхуейт, и лэжьыгъэм теухуауэ урысыбзэкӏэ къезджэнщи, председатель комиссии по местному самоуправлению городского округа Нальчик Дотий Бажев. Щӏэсу пӏэрэ, Маринэ? Мисхуэдэ. Мы къэзыжыхьыр. Динэ жьы ухъуа? Лъакъуэ си нэ жанымкӏэ модэ къыщежьэм щыгъуэ Маринэ, аракъым къэслъэгъуар. сэ жыхуэсӏэр. Дотий къеблагъэ ину берычэт бесын. Си микрофон естын хьэмэ уи? Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, ныбжьэгъу лъапӏэхэр. Дыгъуэсщӏэ ди шыпхъуэ. Артистыщӏэ къэунэхуауэ фимыгугъэ сэ уэрэд жысӏэну сыкъихьами. Маринэ зэрыжиӏащи, шэч хэмылъу, пщыхьэщхьэ дахэ дыхэтщ. Дифӏ догъэлъапӏэ, блэкӏахэр дигу къокӏыж, иджыпсту уэрэдымкӏэ дигу къэкӏыжа. Ди къэкӏуэным ди гупсысэ дахэхэр хуэдгъэшэрыуэ дызэхэсщ. Ди блэкӏам нэхърэ ди къэкӏуэныр нэхъыфӏу псэун лъэпкърэ Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэрэ Тхьэм дищӏ. Шэч хэмылъу ар зи фӏыщӏэр Динэ. Хьэрэдурэ Динэ жыхуиӏэ псалъитӏыр зэмыгъусэу жыпӏэ мыхъун си гугъэу си щӏалэгъуэр кӏуащ. Си ныбжьэгъухэри ауэдэу. Куэдым ямыщӏэнкӏи хъун, Динэ цӏыхубэ артист зэращӏрэ куэд щӏакъым. А махуэ дыдэм абы и анэ къилъхуа Толи Къэбэрдей-Балъкъэрым дамыгъэ нэхъ ин дыдэхэм щыщ кърата. Ар зи фӏыщӏэри абы и къежьапӏэри Дини Толи и анэкъилъхухэри зыпӏа Мухьэмэдрэ Быцэрэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, дунейр яхъуэжа здэкӏуам нэхъыфӏым хуэзауэ Тхьэм къыщӏигъэкӏ. Зэрызэхэтхащи, Динэ уэрэд жиӏэм и мызакъуэу уэрэди еус. Куэдым хуэфащэщи яхуоус. Адыгэм лӏыгъэ зыхэлъым афэрым хужаӏэу щытауэра, лӏыгъэ ехьэжьа зыхэлъым уэрэд хуаусу щытауэращи, Динэ абыхэм гу лъетэ игъэкӏуэдкъым. Иджы, Динэ, къыкӏэлъыкӏуэ дамыгъэу уэ къуатын хуейуэ сэ сызыщӏэхъуэпсыр ди къэралым и пащтыхь Владимир Владимирович Путин мы Урысейм и дамыгъэ нэхъ лъапӏэ дыдэхэм щыщщи, Тхьэм уигъэхъулӏэ. Мы илъэсым. Итӏанэ сэ уи гъусэу уэрэд жысӏэну укъызогъэгугъэ. Ди нэхъыжьхэр жьыщхьэ махуэу, ди сабийхэр насыпыфӏэу, ди курытхэм лӏыгъэ яхэлърэ Динэ хуэдэрэ Маринэ хуэдэм уэрэд хуаусу, блэкӏам нэхърэ къэкӏуэныр нэхъ дахэу псэун республикэ лъэпкъ Тхьэм дызэхуищӏ. Дифӏхэр Тхьэм тхуигъэдахэ. Упсэу Дотий, ину берычэт бесын, дэ ди унагъуэм фӏы дыдэу долъагъу. Си адэ, си анэ мыгъуэм фӏыуэ къалъагъуу щыта Алыхьу дыкъэзгъэщӏам куэдрэ утхуигъэпсэу. Мы адыгэ щӏалэ, уи бэрчэтыр, уи цӏыхугъэр здынэсыр дощӏэ, Дотий. Ялыхьу дыкъэзгъэщӏа, уэ уэдэ щӏалэ Тхьэм тхуищӏ псори. Зэманыр макӏуэ, Дотий и сабийгъуэр Динэ и уэрэдхэмкӏэ екӏуэкӏа, Динэ зэры.